Ohoy alibangbang, kung ikaw ang maglupad. Ubo nga may plema, hassle gidya. Mag Myra Cuff na. Humok ang tiga nga plema. Myra Cuff! Waray, diri. Mayda, lumi. Mayda. Ubo nga may plema, hassle good man. Pag Myra Cuff na, mahumok ang matigang nga plema. Myra Cuff! Waray, diri. Muli nawen, pusok inding. To'y umasasog, ang rayo ito. Uyek nga da plema na. Hassle talaga. Pag Myra Cuff kan. Hindi Myra Cuff. Lumukay, di napigkat a plema. Myra Cuff! Si Filimon, na masol. Nakakuha. Ug isdang. Ubo nga na plema, hassle gyud. Pag Myra Cuff na, o ka ng bagtok na plema, Myra Cuff! No te vayas de eso. Que me puedes. Tos con plema, hassle gayod. Man Myra Cuff ya. Pronto queda blando el flema. Myra Cuff! Inkupung sing metong yang amanak ke iti kingindung. Mango kong ating plema, pasaki talaga. Mag Myra Cuff na. Ing Myra Cuff, lumabot yung masya sa plema.